si nkhani zonse za nyama ndimakupasirani ndiye kuti zikukamba za nyama. Nkhani zonse nzokhuza iwe nzanga ukuonera. Mwa nkhani ina ndi imeneyi. Kunali Tiger yemwe ankafikafika pamudzi wina ku Chiponde. Kambuku amene yuyu sikuti ankafika kosaka anthu ayi, sankafika ku upandu, koma ankafika kamba koti anaona kantsikana kokongola komwe kanamugwira moyo wake. Ankafika tsiku ndi tsiku, osati ngati chigananga, koma ngati yemwe wagwa mchikondi ndi ntsikanayu. Ankapeza mtendere akamuona ntsikana amene yuyu zedi. Anthu mmudzi atamuona kambuku amene yuyu, mantha anadzadza mmudzi monse. Kwa iwo ankati Tiger nzosatheka kuti akhale mchikondi, ndiye kwa iwo Tiger anali chiopsezo chawo. Ndiye kenako anampasa condition yoti ngati ukunenadi zoti siwo opsa kwa ife, ukachotse mano ako komanso zikadabo zakozo. Anthuwa adabwera ndi plani yoteneyi kamba koti sanafune kuzipatsa nthawi yomumvesesa Tiger amene yuyu. Anafuna kumuuza amuuzazo kuti asakhalenso opsa. Ndipo kambuku sanawilingule kanthu kamba kachikondi anali nacho pa ntsikana uja. Choncho kambuku anasankha ululu osati kuganiza kaye. Anayenda pang'ono nafika pomwe panali mwala wina wakuphiri, nayamba kudula zikhato zake pa mwala paja. Zikhato zonse nkuchotseratu, magazi ali ponseponse, peni yosaneneka. Kenako yafika pati yowawisisa zedi. Anatenga chimwalanso ndi kuluma mwamphamvu kuti mano agweruke, ndipo zinatheka. Anachotsa zonse zinkampangisa kambuku amene yuyu kukhala wamphamvu mmutu mwake. Ichichi chinali chikondi, koma chilungamo chake ukuku kunali kudzigulisa mchikondi ndithu. Tsiku lotsatira analunjikanso kumuzi kuja ngati yemwe wapanga sacrifice kena kalikonse mu chikondi. Koma ulendo uwu chilichonse chinali chosinthiratu. Mmakomo monse munali motsekatseka. Kenako komwe kunatulukira agalu a mmudzi omwe anatulutsidwa ni ma villagers aja, ndipo anayamba kupanga ataki Tiger uja. Ngakhale Tiger anali mulu loopsa, choncho ankayesesa kuzipulumusa kuti akhalebe ndi moyo, koma zinakanika. Kungotha kanthawi pang'ono kambukuyu anamwalira. Anthu ena ankati ma villagers aja ndi omwe anamupha kambukuyu, pomwe ena ankati zilakolako zake ndizo zamupha kambuku amene yuyu. Ndiye khalani phe inu mukuonera, mulingalire pang'ono. Anthu ammuzi sanalakwitsa ayi, iwo anangopanga izi kamba kodzadzidwa ndi mantha ndi kambuku uja. Koma Tiger ndiye mwe analakwitsa pochosa zinthu zokhazo zomwe zinkampangisa iyeyo kuti akhalebe kambuku, kamba kofuna kupanga proof zinthu zomwe sizimafunikira kuzipanga proof. Ku psychology iyi imatchedwa codependency. Phunziro langa mu nkhani izizi ndi zomwe zimachitikira anthu ambiri akakhala sanamvesese pakati pa chikondi ndi kuziwononga okha. Nzachiziwikire, munthu aliyense sakhala safe pomwe akuyesesa kupanga proof. Dziwani, ulemu sumabwera kamba koyesesa kuzipungula wekha. Anthu ochuluka azipereka nsembe zosiyanasiyana kuti amuwine munthu yemwe akumukonda iwowo. Kubwereka ngongole kuti akhale ndi chokwera amuwine munthu, kugula zodula nkukapereka awaone ngati nda akashi, kubaya zikhaliro kuti aoneke ndi kumeta mbali akhale ooneka bwino, kuyika mabela a plastiki kujudula zithunzi zawo ndi AI aoneke ngati si iwowo ayi, kulankhula tizizungu ta mmashopu kujoni ndi zina zambiri zomwe mukudzidziwa eni akenu muliko kamba koti mumukope wina wake. Dziwani, even mutawina munthuyo ndi mabodza awawa simuzakhala naye kwa nthawi kamba koti manga awawa adzadziwikabe chifukwa inuyo si achoncho ayi. Eni ngongole akazayamba kuchema mudzaonekera ng'amba, ndipo muzaluzanso chinthu chomwe mumati ndi chofunikira kwambiricho. Khalani original mama, khalani mmene mulili brother. Cholinga okukondaniwo akukonde ninu ndi mmene mulili, musanamizidwe. Aliyense ali ndi wake yemwe Mulungu anamulembera. Olo ungayipe bwanji wina wake alipo oti mpaka nkukupatsa makisi ndithu. Osazichosera nyonga zanu, confident yanu ndi kuzipentani manga oti si anu kuti akukondeni ndiye ndiawo akuti sakukufunani aja lero kamba koti padzana simunali inuyo mmene mulili lerolo. Zasungunuka zija munazikondera
kwichiza zija. Connection yeniyeni mchikondi si kufunikira inuyo muzipange proof zoti ndinu ndani, osagulisa strength yanu ndi ma approval. Chifukwa ukateno palibe yemwe amaluza, koma umaluza wekha zikadabo komanso mano ako. Ndine Dini Studios ndathokoza kwambiri kamba koonera nkhani. Musayiwale kupanga like komanso kuyika comment kuti timve zomwe inu mukuganizapo za nkhani. Ndipo pamapeto pakenso osayiwala kupanga share ndi kupanga tag anzanu aja nawonso azamve nawo za uthengawu. Thank you.